Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Sebelum lanjut, beta mo minta dangke banya dari basudara dong samua yang su subscribe beta pung channel. Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Hari ini basudara, beta mau mengangkat beta pung konten lama, Sisi Lain Kota Ambon. Di sini beta ada dengan salah satu figur di Kota Ambon. Mungkin ada yang sudah kenal om yang satu ini, tapi banyak juga yang belum kenal. Kalo basudara dong di Ambon pasti tau Rumah Kopi Joas. Rumah Kopi Om Joas. Nah, kalo basudara dong tau tentang rumah kopi itu, nah, sekarang beta lagi dengan Om Joasnya langsung. Iya, Om Joas. Om Joas pung nama lengkap? Joas Laia. Joas, iya. Oke. Terus, yang pertama beta pengen tanya buat Om Joas, basudara, kira-kira bagaimana awal sampai Om Joas punya usaha ini, Rumah Kopi Joas ini, dia bisa ada? Mungkin Om Joas bisa ceritakan. Iya, waktu itu kan Yos ikut pertandingan di Makassar. Iya. Terus dapa uang sedikit itu, lalu pulang, terus langsung Om Yos kontrak di tempat ini. Oke, selama 5 tahun. Selama 5 tahun, oke. Jadi Om Yos 1 bulan 25 juta. Oke, iya. Jadi Om Yos bilang, Om Yos iko lomba di Makassar tentang kopi, lalu dapat juara, baru usahanya ini bisa dibuka. Lalu kira-kira bagaimana Om Yos, awal mula Om Yos terjun di, apa, kopi. Di kopi ini kayak gimana? Itu dulu tahun 81, Om Yos kerja di ada satu rumah kopi di Kota Ambon, Selekta. Selekta, oh, yang di bagian bawah, di dekat Ayam Sangaji ya? Iya. Ayam Sangaji. Itu dulu sa masih baru pertama kali masuk, sa cuci-cuci piring. Oh, iya. Disuruh-suruh bikin apa saja, Yos ikut. Itu orang Cina punya mau. Oh. Kalau kita melawan kan bahaya, kita nggak jadi manusia yang baik. Iya. Jadi, basudara, Om Yos bilang, Om Yos pertama mulai dari cuci piring, lalu Om Yos berkembang sampai saat ini. Mungkin Om Yos bisa kasih tunjuk salah satu produk ya, Om Yos? Produk, iya, produk kopi. Oh iya, kebetulan ada di sini. Iya, nah ini basudara, produk kopinya. Beta dengar-dengar katanya ini sudah sampai ke tingkat nasional ya. Mungkin Om Yos bisa ceritakan? Iya, semua sudah sampai di Istana Merdeka Bogor, sampai di Amerika. Oh, sampai Amerika. Iya. Basudara, sampai di Amerika juga. Katanya ini juga Pak Presiden sama para menteri juga. Pak Menteri. Mungkin Om Yos bisa sampaikan? Iya, semua Bapak Menteri sama Presiden sering pesan. Sering pesan. Nah, terus Yos kirim ke sana. Alamat kan masing-masing ada, jadi Yos kirim. Yang paling banyak kira-kira pesannya berapa banyak, Om Yos? Paling tinggi itu 50 kilo. Oh, 50 kilo. Basudara, jadi 50 kilo juga ada yang pesan kopi ini? Iya. Dari Bandung juga pesan. Dari Bandung, Jakarta, sampai Amerika? Indonesia, iya. Oh, seluruh Indonesia, iya. Sudah hebat sekali, basudara. Terus, Om Yos, kira-kira ada rencana ke depan mau buka usaha kopi ini di mana lagi? Kalau Tuhan buka jalan, ya tetap Yos buka cabang lagi, tapi di Ambon juga? Iya. Tapi nanti di Jakarta nanti. Oh iya, Om Yos mau buka juga di Jakarta. Tapi masih ada COVID, jadi. Oh iya, setelah COVID ini, Mas, ya. Oke, basudara, mungkin Om Yos terakhir, Om Yos punya inspirasi, apa, punya pesan untuk basudara samua, terkhusus yang anak-anak muda di Ambon, terkait dong punya rencana-rencana ke depan, kira-kira ada motivasi apa dari Om Yos untuk basudara samua, bagaimana? Mungkin ada kasih semangat gitu buat dong? Iya. Begini, basudara, anak-anak muda, jangan terlalu, apa namanya, ikut-ikut orang, kita harus pakai prinsip, supaya kita bisa mandiri, jangan dekat orang tua terlalu, iya, harus sendiri. Berani berusaha, iya, berani, iya. Siap. Jangan minta-minta dari orang tua, itu dosa besar. Oke, siap. Jadi usaha sendiri, harus sendiri, maju, maju sendiri, supaya bisa lakukan yang terbaik. Iya. Oke, basudara, mungkin itu saja dari beta deng Om Yoas. Sekian dan terima kasih. Tabea.